teemalist juurde arutelu lõpupoole. Aga ma alustaksin äkki Grete sinuga, et kui me räägime sellest õpetamiskvaliteedist, siis jah, praegu on ju viimased nädalad jälle haridusteemad on uudistes ühiskondlikus arutelus igapäevaselt üks peaaegu number üks teema õpetajate streigiga seoses. Me räägime ka selles samas hindamise tööriistast läbi käinud õpetajate palgaküsimusest. Noh, ja sellega seoses muidugi on õpetajate puuduse teemad, natukene ka sellest töökoormusest, karjäärimudelist, aga tegelikult ju mitte õpetamiskvaliteedist. Me streigiga seoses nendest teemadest ei räägi, nii et võib isegi nagu, noh, tunduda, et kuidas on võimalik, et hoopis see selles pingereas nii kõrgele tõuseb. Et kas sa saaksid alustada äkki sellest, et milles see probleem meil siis seisneb õpetamiskvaliteediga, kui me oleme see PISA rekordite püstitaja ja maailma targim rahvas. Ja just nimelt, et ma kindlasti, noh, igas paneelis peab olema üks ebaviisakas inimene, et mina olen siis selle paneeli ebaviisakas inimene ja ma kindlasti ei saa sõpru sellega, mida ma räägin. Ja mina siis võibolla esindan sellist hariduspsühholoogilist vaadat ja see hariduspsühholoogia pisike kogukond, kes Eestis on, ei ole ka seda kõike nagu võibolla teadnud nagu alati. Et me oleme aja nagu jooksul jõudnud nende arusaamadeni, mis meil täna on. Ja lühidalt võiks öelda nii, et ja õpetaja ei ole süüdi, ma ütlen seda ka, et võiks öelda nii, et see teadmine, mis inimkonnal on või inimkonna teadusel on õppimisprotsessi kohta, mis tuleb erinevatest teadusharudest suuresti kognitiivsest psühholoogiast, arengupsühholoogiast, kognitiivsest neuropsühholoogiast ja nii edasi, see uueneb pidevalt ja tohutu kiirusega. Et siis võiks nagu küsida, et kas see uuenemine jõuab pidevalt hästi kiiresti ka sügavuti õpetajakoolituse õppekavadesse, ehk siis õpetajate teadmisi toetama selleks, et nemad saaksid toetada lapsi. Vastus on ei jõua. Ehkki asjast huvitatud osapooled tahaks seda väga teha, et nii, et see jõuaks. Et kui me tahame mõjutada laste ajusid, see on võibolla kõige keerulisem asi maailmas, siis on vaja õppida ikkagi väga pikka aega. Et arstid õpivad näiteks üsna kaua, et mõista inimese organismi. Õpetajate puhul me arvame, et noh, kuule, tule, tee paar seminari ja noh, siis ongi selge, kuidas see asi käib. Et niimoodi see tegelikult ei käi. Ja sellest tulenevalt väga paljud probleemid, mis on koolis õpetajal ise endaga, näiteks koormus, lastel, kooliga, õppimisega ja lastel vaimse tervisega, on tegelikult lahendatavad ära, täielikult, väga suures osas ära lahendatavad. Meil võiks tulla õnn õuele, aga me täna lihtsalt ei tee seda ja kuna siin on täna see kõige ohutu ühisaru kogunenud, et mul on tunne, et me võiksime selle peale ühiselt mõelda. Et õpetajad täna ei tea lõpuni, millised tegevused klassiruumis või ka lapsel kodus on sellised, mis päriselt aitavad kaasa uue arusaama tekkimisele millestki või siis pikaelise mälusisu tekkimisele. Nad tegelikult ei aita neid tegevusi lastel teha, sest nad ei tunne neid. Nad ei aita lastel internaliseerida arusaama, kuidas laps ise ennast saab aidata. Selle tulemusena on lastel, väga paljudel lastel, te võite kõik käed õsta, kelle puhul on kindlasti, et minu laps pole iial olnud üheski hädas kooliga seoses. Ja mitte kunagi midagi sellest pole ette tunnud. Ma arvan, et väga paljud vanemad teavad, et sellist asja on ette tunnud. Eks lapsed teevad tohutult palju ebatõhusat tööd, nad ei oska õigesti õppida. Ja nad ei internaliseeri ka neid teadmisi, kuidas õigesti õppida, sellepärast, et isegi see rääkimisest ei piisa. On vaja terve õppe kujundada selliseks, et see õppimine oleks arukalt võimalik. Mis tähendab, et lapsed võivad olla seetõttu väga palju ülekoormatud. Õpetajad teevad kasutud tööd. Ma arvan, et väga palju õpetajate töös saaks ära jätta, sest kui lapsed teevad koolis näiteks tööd, mis ei ole kognitiivselt kaasav, siis sellest on null kasu õppimisele. Null sisuliselt. Ja seda on koolis väga palju. Mis suurendab õpetajate töökoormust, laste töökoormust, nad nühivad mõtetusi, mis ei aita mitte midagi, seda nimetatakse kinnistamiseks, ei kinnista mitte midagi, mitte kuhugi. Ja seda võiks jätkata. Siin oli kaks tulpa või kaks seda blokki. Haridusprobleemid, vaimse tervise probleemid, mis on puudu, on nool nende vahel. Laste vaimne tervis ei lähe nässu ise enesest. Ta ei lähe ise enda pärast. Lapsed... Mida neid klikite, siis te tegelikult näete neid mõelda. Aga me peaks mõtlema selle peale, et me paneme lapsed keskkonda, mis otse sõnu halvendab vaimset tervist. Kool on lastele kahjulik täna, aga ta ei pea selline olema. Kool saab olla selline, et ta ei kahjusta lapsi. Meil on väga palju teadmisi puudu selle kohta, kuidas tarka õppimist organiseerida, nii et lapsed õpiksid, pingutaksid täiega, nii et neil oleks samal ajal tore. Sinna kõrvale tulevad teadmised, kuidas hoida õppija motivatsiooni, mis sõjustab väga palju sellega, kuidas olla lihtsalt
normaalne inimlik inimene. Sest kui seda ei ole, siis kõik järgneb ükskõik, mida sa teed, ükskõik, millised vidinaid sa neile annad. Tühine, mõtetu, see ei aita neid. See on mõtetu peale siit, ma kohe jään vait. Ja siis... ja tõhusõnaga, et see nool on tegelikult täna puudu. Ma arvan, et me peame õpetama lapsi, kuidas toimud olla vaimse tervisega. Võtaks need kahjustajad ära kõigepealt, et see link on ka puudu, eks ju. Aga et mu sõnum on nagu see, et me ei saa minna selle pealise ehituse kallale. Et üks kõik, millised äppe me neile õpetajatele anname, et äkki need aitavad neid. Kui baasteadmised on puudu, täna on nad puudu istuvatel õpetajatel, tegutsevatel õpetajatel ja õppivad õpetajad ei saa neid ka, sest me õpetajakoolitus on niimoodi üles ehitatud, et põhimõtteliselt teadmised on olemas, aga õpetajatele me neid ei anna. Nüüd see on kurb. Ega ma üldse ei tahtnud, et sa vait jääksid, okay. Ma tahtsin tegelikult veel ühe küsimuse esitada. Ja võibolla, no siin juba kuulates ma natukene sealt noppisin äkki ka vastust välja, aga kui meil on siin täna jälle arutelud, kuidas erasektor, eks ole, saab aidata kaasa testida või on vaja skaleerida toimivat lahendust. Kus faasis me selle õpetajate probleemiga? Kas meil on olemas lahendus või meil seda alles tuleb välja luua? Ma olen natuke nõutu selle küsimuse puhul, et ma mõtlesin selle peale pikalt, et nendest algatustest, noh, et umbes kahe käe pöialdel võib üles lugeda neid, mis päriselt seda õpetajate kvaliteeti mõjutavad, eks ju. Et paljud neist ikkagi ei lähe nagu sellele tasandile, et kui me anname talle uued videotunnid, noh, see ei muuda selle õpetaja kvaliteeti tegelikult, eks ju, või anname mingid uued vahendid. Arengusammud natukene noored kooli, aga noh, oletame, et sa oled inimene tänavalt ja tahad saada endokrinoloogiks, et siis tegelikult see, et keegi annab sulle paar videoloengut näiteks ja aita teda. Et seal on väga palju, see teadmiste sügavus, meie häda on täna see, minu küsimus on, kas erasektor saaks hoida kuidagi õpetajad kauem ülikoolis, nii et õpetaja saaks õppida. Et võt, seda on vaja. Ja noh, kunagi, ma ei tea, 5 aastat tagasi poleks keegi unistanud, et Eestis on kliimaministeerium, täna on. Aga et mina unistan sellest, et see õpetaja saaks võtta aega, et õppida psüühikat tundma ja et õppida ära selle, kuidas see psüühika tundmine, see õppiprotsessi tundmine ajus, kuidas seda seostada vastava ainega, sest see on tegelikult eraldi content knowledge. Eestis on seda null. No sellist asja ei ole üldse Eestis olemas. Nagu haridussioloogiliselt pädev ainedidaktika. Seda ei ole olemas. Aga seda on tegelikult vaja. Seda oleks vaja üles ehitada nullist. Kus saada see ressurss? Aine, see on tegelikult ressursside küsimus jällegi. Et aga teha, et nendest... Et ma ütlen, et ei, et skaleerimine, mulle väga meeldib, et erasektor tahab nende asjadega tegeleda. Ja mulle väga meeldib, kui me leiaksime viisi, kuidas seda teha nii palju süsteemselt, et see, mida me ostame õpetajale, on aeg õppida sügavuti ja süsteemselt need alusteadmised ära. Et kui meil on üks ainukegi õpetaja, kes teab põhjalikult, piisavalt, kuidas psüühika töötab, ta ei ole koolis mitte ühegi asjaga tegelikult hädas. Ta ei ole seal enam hädas, sest tegelikult, noh, ja ta saab neid vahendeid ka kasutada, et saavad teda aidata. Aga vastupide ei ole. Kusjuures täna ma ei ole kuulnud ühtegi head argumenti, miks me ei peaks seda tegema. Ma tahaks väga, et tuleks keegi, kes ütleb, et kui kuulge Eesti riigina, tegelikult me ei arvame, et õpetajad ei pea tundma õppimist, ei pea tundma motivatsiooni, ei pea tundma sotsiaalemotsionaalset oskust ja arengut, sellepärast et. Ja ma olen kuulnud seda argumenti, aga ometi me tegutseme niimoodi. Me tegutseme niimoodi, et nad neid teadmisi ei saaks. Ja sa oled õudselt märvi. Kas ülikool on valmis seda õpetama, nagu sa ütled, kus see mure on? Et sa oled ju otsapidi ülikoolis ka, et kuidas sa sealt näed neid võimalus? See on väga huvitav küsimus. Mina oleks valmis õpetama hommikust õhtuni, aga lihtsalt kusagil on õppekavad. Ja need õppekavad on siis ainete valdkondade kaupa ja siis peaks õppekava kuidagi siis muutuma niimoodi, et see oleks võimalik. Ja noh, me oleme vist 5 aastat nutnud, karjunud ja räusanud sel teemal või 7 aastat, et ilmselt halvasti, aga et me proovime veel, me ei ole veel loobunud päriselt, aga ühel hetkel ma tunnen, et kui ma pean 5 loenguga või meie peame 5 loenguga kogu selle teema ära õpetama, siis tegelikult on see. Reete, ma kohe toon sulle lahenduse. Kooli juhtimises on lahendus. Ja kohe saan selgitada ka. Ma veel enne, sest tegelikult kooli juhtimise nii tahaks kohe jõuda ja on omakorda just mingi rida küsimusi sellega seotud, aga veel, et selguse mõttes, Greete, et kui mina siis erapanustajana praegu siis tahaksin kuidagi toetada seda, et näiteks võtta, et see ülikooli õppekava oleks niisugune, nagu sa kirjeldasid, sest tõepoolest see on
aga vaimustab, kuidas sa räägid ja ka mina ei kujuta ette kedagi, kes ütleks, et seda pole vaja. Et vastupidi, kuidas ma saan aidata kaasa? Kas meil on olemas seltskond, keda toetada, kes saavutab selle muutuse ülikooli õppekavades? Või oleks meil alles vaja käivitada niisugust organisatsiooni, nii nagu omal ajal on käivitatud samamoodi noored kooli või need teised tublid, mida me siin nimetasime? Noored kooli probleem on täpselt sama, mis ülikooli. Noored probleemid. On sama, mis ülikooli. Õpetaja, selleks ei ole aega. Nemad saavad ka liiga vähe psüühikat, kaugelt liiga vähe, et hakkama saad õpetajana. Et selles mõttes, et kui me loome uue paralleel maailma sinna kõrvale, Eestis ei ole ressurssi, et seda mehitada ja sellel ei ole ka usaldusväärsus nullisteks. Me teame, et sellises ehitamine on ka väga pikk. Et selleks me olemegi siin koos, et mõelda, kuidas seda saaks teha. Tallinna ülikoolis nelja päeval avati selline asi nagu hariduspsiholoogia keskus, sellist asja pole ka varem olnud. Äkki see saab olla üks instrument, üks sild erinevate valdkondade vahel. Sinna saab ka eraraha tulla, kui ta tahab, eks ju. Et isenesest, ma arvan, et me peame hakkama mõtlema neid lahendusi, et kuidas seda teha, kuidas osta õpetajale õppimise aega. Ja samal ajal mõeldagi selle peale, et kui me seda aega talle ostame, siis võibolla ta taipab hiljem tänu sellele teadmisele väga palju seda töökoormust endal leevendada, mida tegelikult mitte kellelgi vaja ei ole. See on nagu kasulik investeering aja mõttes. See sama efektiivsaltruismi liitumine ja QL, mida ma enne siin viitasin, nad tõdeb, et kõik sellised huvikaitsega seotud tegevused, mille käigus siis üritatakse kas poliitikat mõjutada või näiteks ülikoolide õppekavasid ja töökorraldust, et neid on hinnatav keerulise võrreldaseks ole nende samade malaariavõrkude jagamise ja muude niisuguste otsaste teenust pakkuvate sekkumistega. Ja selle tõttu nad seal QL-i edetabelites tipsoovituste hulka ei jõua, küll aga tõdetakse, et potentsiaalselt on need väga suure mõjuga, lihtsalt tavaliselt sa ei saa näppu panna peale, et kuna tehti seda, siis juhtus täpselt see, sest huvikaitses on väga palju muid tegureid. Aga kas sa usud, et kas see oleks see suund, mida toetajad äkki peaksid siis toetama, et neid, kes saavutavad need muutused, kas siis haridusministeeriumi tasandil või ülikoolide tasandil? Ja kas meil jälle on neid võimekaid eestlasajaid, kes selle muutuse saavutavad? Mulle jubedalt meeldiks, et meil oleks selline üldine arusaam, mida... Ühesõnaga, see hariduspsiholoogia pole ka ju mingisugune salateadus. Ma arvan, et kogu ühiskond võiks samm-sammult kogu aeg jõuda selles suunas edasi, et mõista, et teatud viiside lõpetamine on teaduslikult põhjendatud, teatud moel üles ehitatud kooliõhustiku teaduslikult põhjendatud, see on meile kõigile kasuks, et enne sa tõid selle, need kriteeriumid, mille alusel hinnata, et keda mõjutab, kui palju mõjutab. Et kui me mõtleme selle peale, et kui õpetaja ja võibolla kõik lapsega kokku puutuvad täiskasvanud on pädevamad, siis et ta nagu igas teemas saaks see top skoori tegelikult, et ta mõjutab kõiki, see on ülekanduv, see mõju. Et seega, et mul on nagu jah, siin selles kontekstis tunne, et me võime tegelda nende kiirete malaariavõrgu tüüpi lahendustega, aga tegelikult me peame alustama hästi ruttu nende suurte süsteemsete lahendustega ka. Ja mõtlemagi siis välja, et kuidas see nii väikses riigis, meil on nii väike riik, kõik tunnevad kõiki, kõik on sina peal. Et kas seda tõesti siis ei saa teha? Et kui sa küsid, kes see ring on, eks ju, esimesena pakuks ennast. Et haridusbioloogid tahaks kindlasti olla nagu need, kes selle teadmise ikkagi endast täielikult ära annavad. See ei ole mingi monopol, me tahaksime pensionile minna juba ammu, et meid ei oleks enam vaja. Ja nii palju, kui mina tean jällegi siis sellest venture philanthropist, siis see sama, et võimekas eestveda on juba esimene väga suur samm. Aga liigume koolijuhtimise juurde, Ulla juba enne ütles, et selles on lahendusi, aga sama selle koolijuhtimiskvaliteet on ka üks nendest probleemidest, mis me jälle tõime. Selline küsimus, eks ole, et jälle me nimetasime neid väga positiivseid algatusi, olgu kas või see sama arengusammud, eks ole, aga et või kiva, eks ole, tõendatud mõjuga sekkumine koolikiusamise probleemi ennetamisel, lahendamisel. Ja samas me näeme, et nad ikkagi ei jõua väga paljudesse koolidesse, eks ole. Et teame, jah, kõik see areng hariduses muutused ei toimu kiiresti ja võtab aega, aga mis see probleem ikkagi on, et kas see on äkki ka
ka nagu koolijuhtimise probleem, et ei suudeta neid asju vastu. Vaid vastu. Teatud mõttes, et miks need algatused, ütleme siis, või need head asjad kooli ei võib-olla koheselt ei jõua. Meile meeldib hariduses öelda, et me oleme hästi erinev valdkond kõikidest teistest ja nüüd mõistke meid. Et ühesõnaga kool ja koolijuhina on minu ülesanne tagada ikkagi kõige selline nagu stabiilsem ja turvalisem õpikeskkond õpilastele. Ja ma kogu aeg käin selle vahel, et kas ma toon sinna uuendusi või kaalun ja kraadin, kuidas et enne seda ikkagi, et seda stabiilsust seal hoida. Ehk siis, et kogu aeg käin selle vahel, et millal on nüüd see õige hetk, kui palju ma mida nüüd sinna uuendusi sinna kooli toon. Ja võib-olla mõni asi, mida mina näen, et vaat nüüd tooks selle uuenduse sinna kooli, ma tunnetan ja tean, et õpilastele ja õpetajatele selle hetkel ei sobi. Et ühesõnaga nagu kogu aeg ikkagi käin sellise balanseerin selle vahel, et mida ma millal kooli toon ja siin tahaksingi öelda, et asjad võtavad aega. Ehk siis, et kui kohe need algatused kuskile koolidesse ei jõua, siis võib-olla see ei ole selles konkreetses koolis see hetk, aga ta võtab võib-olla nagu ilisemalt seda, see kuidagi nagu tõmbab käima alles seal. Ehk siis, et see aeg on üks nagu kuidagi selline faktor seal juures, Aga seal ei ole vähe oluline see, et ikkagi koolijuht peab olema visiooniga ja julgusega seda visiooni ellu viia. Ehk siis ilma selleta, kui mul ei ole visiooni, et ma tahan näiteks õpetajate arengusse panustada, siis ma sinna arengusamme ei võta ka sinna kooli. Ja siin ikkagi on, mul ei ole seda statistikat öelda, kui palju on need koolijuhte, kes ei ole visioonikad. Küll aga on ikkagi hariduses ju teada koolijuhte, kelle jaoks ütleme, eesmärk kooli juures on see, et peaasjad esimesel septembril on õpilased kooli ja see on kogu tema visioon. Et ühesõnaga selline asja, et sul ei olegi üldse tegelikult nagu eesmärk ja visiooni, kus oma kooliga jõuda tahad. Need koolihoid ei võta oma koolidesse ka mingisuguseid algatusi, sest et tema jaoks on see ebamugav tegevus. Ebamugav on mingisugust muudatust ja oma koolimajas ellu viia, kui sul kõik nagu just kui toimib, loodetavasti kohvuse kooliga kinni ei pane. Ühesõnaga, et siis just siin on nüüd jõuamiks sinna koolijuhtimise kvaliteedi juurde. Üks variant on tõesti see, et on siis need koolijuhid, kes ei ole need visioonikad ja siis on need koolijuhid, kes on visioonikad ja neil ei pruugi olla neid oskusi ja võib-olla ka teadmisi. Ehk siis, et nendega saab tööd teha. et siis need oskused neil seda siis visiooni tegelikult ka ellu viia. Ja sinna otsa veel see ka, et nüüd, mida mina koolijuhina tunnen, et näiteks mul on visioon, et või mul on visioon, ma tean, mis ma nagu teha tahan, aga ütleme, et see kuidagi nüüd see menüü nendest võimalustest ja algatustest on nii suur ja lai ja nad ei pruugi minuni kõik nagu jõuda. Jah, minu asi on minna seda nagu infot ise ka otsima, aga teisest küljest on ka see, et teha kogu nendest, kõikidest nendest nagu see valik. Ja ma olen ikkagi kasutanud seda sõna julgus, ma ikkagi ütlen, et koolijuhil peab olema nagu tohutu julgus mingi asi uuendus kooli tuua ja sellele nagu nii-öelda teatud mõttes seda katsetada, julgeda ja õpetajatele öelda, et aga see näiteks, ma ei tea, ei toiminud, et teeme siis midagi teisiti, aga see on nagu haridusvaldkonnas on nagu selline nagu vigade tegemine ei ole lubatud. Ehk siis, et kui katsetame, vaatame, kui ei toimi, siis teeme uuesti või siis see julgus, et ma alguses vaatan, et õpetajad on nagu kuidagi võib-olla vastu, aga ma tean, et see toimib ja lähme sellega edasi. Ehk siis, et seda kuidagi seda visiooni ja julgust ja minekult ja ikkagi oskust sellega nagu peale hakata nende oma visiooniga nagu pihta hakata, nagu seda on hästi vaja. Kas ma siit kuulen, et ühest küljest jällegi, et aru saada just, et asjad võtavad aega ja nii edasi, noh teisest küljest ka jälle, et ega nagu laps kasvab kiiresti ja on koolis ikkagi loetud hulga aastaid ja on nagu lõtv lohutus, et võib-olla siis kunagi, kui tema on juba lõpetanud, et äkki siis on kool valmis ja ma ei tea, nagu ühiskond valmis mingisugusteks muutusteks.
aga kas koolijuhile oleks siis abiks nagu seda laadi veel kas keskkonnad või organisatsioonid, kes nende samade algatuste tulemuslikkuse ja tõenduspõhisuse hindamise ja võrdlemisega tegelevad ka, et noh, tõepoolest aru saadav, et kui sa ütled, et noh, et see palett, et sulle korraga tulevad sisse liikuma kutsuv kool ühelt poolt ja siis tuleb kiusamisvaba kool ja siis tuleb meegisugune toitumissõbralik kool ja mahetoidud ja kõik nii edasi ja sa pead muutkui seal siis nagu selles, et millega me siis nüüd tegeleme, et see tõenäoliselt ju keeruline ongi. Aga kui tuua raha sisse erasektorist, et siis see võiks olla midagi sellist, mis on näiteks vähemalt aasta aega. Et inimene saab minna katsetada, tulla tagasi, rääkida oma hirmud läbi, et sellistel koolitustel ei ole mõtet nii koolijuhtida kui õpetajate puhul, mis on lühiajalised. Ja ma juba mõtlesin sellele nime välja, tagasi ülikooli. Ja mul on see täpselt see sama asi, võtta, aga siis ma peaksin ka võtta, kus ma tulen teile raha taotlema. Et ma täpselt sama asi, mis mina olen nüüd koolis juba nagu algatanud, noh, ütleme siis läbi mõelnud selle, et mitte ei oleks minu õpetajate täienduskoolitused, nagu sa ütlesid, suvalised igal vaheajal ma ikkagi sisustan ühe päeva ära, nui neljaks on ju, vaid et oleks läbi kogu aasta, oleks see teema, see on jälle minu, sellest mitte minu koolivisioonist tulenevalt, kuhu me tahame jõuda, ehk siis kui mina tahaksingi, et oleks meil oleks õppimisest teadlikus, oleks õpetajate sees, ehk siis, et see kogu aasta me võtamegi selleks, et erinevates moodulites erinevad küljed seal siis läbi rääkida. Õpetaja kui juht on ju õpetaja sellised suhtlemisoskused, nii edasi, et asjad, mis oleksid siis nagu temaatiliselt omavahel seotud. Ja täpselt seda ma mõtlesingi, et võiks olla ülikooliga koostöös selleks, et see õpetajale väikese veel lisastiimul, sest õpetajatena meeldivad tunnistused, et siis selle aasta lõpus oleks ka ülikooli tunnistused on läbinud meie koolis sellise kursuse kogu aasta välta. Võiksime lausel kriminaliseerida lühikoolitused, ühepäevase koolitused võiks kriminaliseerida, et omavalitsus riigi raha, maksumaks ja raha see, mis kulutab, on tõestud sellest, mis saab mingit kasvu. Jaa, see on lihtsalt küpsist on ju koolis. Aga et tegelikult lähtsalt õpetaja peaks olema see, kes teab, kuidas õppime toimub. Ühe koolitseks on lihtsalt küpsise söömine. Sellel on mitte mingit mõtet. Nii et kui keegi ütleb, et me müüme teile ühepäevase koolituse, siis... Ja tegelikult see on äkki varmiks on see, kes toob kokku need, või noh, sõma nagu sa praegu räägid, et kooli võib võiks olla teadlikud, mis need koolitused üldse on, et kui sul hakkad valima, mis see fookus seast on, et mida ma valin, on ju, et ei ole nagu selline, kes kõvemini kokku. Kes tahab võtta rolli, et see on õige ja see on vale, et see on. Või noh, üldse, et sul on lihtsalt valik, et mida ma saan süsteemiselt muuta. Heli, et ma võtan lapsevanemad. Aga kõva häälega siis, nagu lapsevanema häälega. Lapsevanema häälega, sõna. Jah, et mulle õudus, aga ma olen ka väga pikalt töötanud tegelikult haridusvaldkonnas ja seetõttu ma paari teema osas tahaks nagu resoneeruda. Ma arvan, et hästi oluline teema on see koolijuhtimine. Ja selles mõttes müts maha nende inimeste ees, kes on valmis panustama raha väga pikaaegselt, et selles valdkonnas mingisugune efekt tekiks see, et kooli juhtimine koolitasemel oleks paremal tasemel, et kohalikus omavalitsustes teataks, kuidas moodi neid õigeid inimesi juhtida, kes tegelikult suudaksid muutusi juhtida, aga ma ei tahtnud praegu sellele keskenduda. Millele ma tahtsin keskenduda on see, mis sina rääkisid, et see suur kõik viimase aja teadusuuringud ja kuidas need ei mõjuta õpetajakoolitust piisavalt. Kas see oleks lahendus selles, et meil on olemas mingi tipptegijate tehtud videoloengute tuutoritega toetatud selline sari, mis võtas kokku selle parima teadmise ja see oleks suunatud nii õpetajatele, aga ma väga vabandan lastevanematele. Sest mina olen ühe kooli lapsevanem, kus väga palju räägitakse ennast juhtivast õppijast ja meil on isegi olnud koolitusi sellest, kuidas seda teha, aga need on liiga lühikesed. Ja ilma selleta, et kodu toetaks kooli sellel teekonnal, see laps ei muutu selliseks, nagu me tegelikult tahame, et ta muutuks. Nii et mingisugune selline lihtsalt ligipääs, et ta väga hästi kokkuvõtted nii-öelda teadmiste nagu pakkumise viis nendele lastevanematele, kes tahavad targemaks saada, nendele õpetajatele, kes tegelikult tahavad ennast nagu sügavalt ennast, nii et ta sellesse teemasse sisse viia. See oleks ka kuidagi moodi tuutoritega nagu toetatud. See võiks olla üks nagu selline väike samm jälle nagu edasi. Ma lihtsalt ütlen kommentaariks, et see
kaersokeli. Et eks siis me teame, et noh, videoloeng õpeta mitte kedagi, et õppimine ei saa toimuda. Vaadates videoloengit, sa välistad, et meil on see kõigil see illusioon, et ma vaatasin mingit videot ja õppisin midagi. Lugesin midagi läbi, õppisin midagi. Ei sa ei õppinud midagi. Aga see, tähendab, videoloengut saavad olla õppeprotsessi üks osa. Aga sellest see kaugelt ei piisa, see ongi see, mis teeb selle probleemi nii kuradima nurjatuks. Elukestev õppe siiski. Elukestev õppe siiski. Tegelikult need videod on olemas, kõik internet on sellised videosid pungil täis, me võime neid saata. Ei ole, ma olen otsinud selliseid. Ja no, nüüd on kätte jõudnud see, et kas aastavad näod saalist ja käed kommentaaridega ja samal ajal on meil järgmise vestluse paneel või vestluse aeg käes, mis tähendab seda, et see sama kuuleme, kuidas vaimse tervise lahendused nende samade teemadega seonduvad ja siis kohvi laua ääres jätkame nende arusteladega. Aitäh! Ja sellest muutuste juhtimise teemast mul on hea meel tegelikult, et me liiga palju ei rääkinud rahast. Aga ma olin valmis selleks, et me räägime rahast, et üks kõik, kus, mis süsteemi muutus sa tahad teha või probleeme lahendada, et alati tegelikult tuleb see sama rahateema ju väga, väga akuutselt lauale. Et tihti need probleemid algavad sellest, et meil ei ole raha. Pole korraks veel meelde tuletuseks, et me räägime, et meie haridussüsteemi kulu on 2,3 miljardit aastas, mis on 6% siseriiklikust koguproduktist. Võrdlus näitab, et see 6% ei ole tegelikult üldse väike number. Et selle näitaja poolest me oleme Euroopas top 10 riigi seas. Ja võibolla miks ma selle numbri siinu ise nagu välja toon selle teema, et ma pigem arvan, et üks koht, kuhu erasektor võiks mõjusalt panustada, on andmepõhisuse ja parema analüüsi võimekusse ja analüüsi loomisesse. Ja miks ma seda nagu räägin on, et iga suur muutus algab tegelikult heast arusaamisest ja transparentsusest sellest, et mida tegelikult ikkagi on vaja muuta. Et tihti me räägime tunnetest ja arvamustest ja tihti me räägime sellest, kes on süüdi või kes keegi teine peaks midagi rohkem tegema. Aga ma usun, et just erasektoril on võibolla rohkem ka kogemus selles osas, et milline üks hea analüüs välja näeb. How the good look like. Ja hea analüüs ei ole see, mis ütleb, et kelle vahel me raha jagame, aga pigem rohkem selles osas, et millised tegevused siis ikkagi kui palju maksavad, milliste tegevuste peale läheb see raha, aga millist, mida me tegelikult tahaksime, milliseid tegevusi me tahaksime selle rahast teha. Ja ma võin siin eksida, aga minu hüpotees on, et sellist head transparentset ülevaadit tegelikult veel ei ole ja miks mitte. Keegi meist siit ei võiks panna selgu kokku, et ka siis oma teadmise, kogemuse või ka rahaga toetada sellise hea läbipaistve võibolla nagu baas teadmise loomist, et siis paremini fokuseerida. Ja võibolla ma tahakski seda kokku võtta sellise mõttega, mis tuli ka arvan, paaris paneelist välja, et ma usun, et me oleme tegelikult heas kohas, et väiksel riigil on üks eelis, meid eelised ei ole palju, aga üks eelis on see, et kui me tegelikult võtame kokku ennast ja tahame, et meie süsteemi muutuse kiirus võiks olla palju suurem suurte riikides. Ma arvan, paljud meist on seda tundnud võibolla 20 aastat tagasi ja ka 15 aastat tagasi, et päeva lõpuks siin samas toas me oleme ju kõik lihtsalt kas Ullad või Kadrid või Taavetid või Aivod või Stennid. See tiitel, mis rolli me parasjagu kanname või mis sektoris me oleme, on võibolla nagu sekundaarne. Et võibolla lõpetanud positiivse noodiga, et kui me tegelikult tahame ja meil on hea arusam sellest, mida ikkagi muuta, on võimalik süsteemi muuta kiiresti just siin. Aitäh! Me võime, kes tahab veel midagi arvata või öelda, on selleks praegu võimalus, aga tegelikult on siin kõrval, et siin on päris külm olnud. Ma näen, et minul on käed külmad, et ma näen siin sõltavad käsi, et on võimalus. Mis on teie prioriteedid, mõtted, tulevikuplaanid ja just algatuse juhina tahaks teada, mis võimalused siin tekivad? Kristina, vastas sina või? Kui te soovite, siis vastan. Aga võibolla alustaks sellest esimesest küsimusest, et kas ja miks ei jõudnud õppe kooli
õpetame sisu top kolme. Ja tegelikult Urmas, minu mõttes nagu üks ühe nime all oligi toodud, et õpetamis- ja koolijuhtimiskvaliteet. Et tegelikult tuli küll ja see on ka üks teema, mida me oleme Grete ja Kati Arroga ka alates kevades tegelikult mõelnud, et mis on siis see tegelikult tõhus võimalus seda kooli õpetamis- või kooliõpetaja õpetamisprogrammi sisu muuta. Et selles mõttes, et võib-olla oli see kommunikatsioon konarlik, aga... Paneeli esimese kolmandikui ja, sellest ma sisuliselt me näeksime hästi palju, aga seal selle slaidi peal top kolmes ei olnud seda mainitud. Õpetamiskvaliteet ja koolijuhtimiskvaliteet olid... Okei, jah, vabandust. Seal see meie top üks soovitus juba tuligi tegelikult see, et õpetamiskvaliteet ja koolijuhtimiskvaliteet. Väga tore. See siis on kõik korras, kui ma olen väga rahul. Siis on kindlasti see tulema sees. Teine küsimus oli siis fondi kohta rohkem, et Taavet ja Sten on tegelikult panustanud sotsiaalsesse teemadesse juba nagu pikka aega, et see, et ta fondi nimena loodi, oli pigem formaalsus kevadel, et ka investeeringuid oleks tõhusam teha fookuse kohta see, et meil on kolm fookus, on haridus, avatud ühiskond ja issake, ettevõtlikkus, jah, haridus, vaimne tervis, avatud ühiskond ja ettevõtlikkus. Ja võib-olla nagu konkreetsem fookus oligi, et see kevadel, kui me enda jaoks need kolm teemat välja valisime, kõige rohkem me oleme tegelikult ka tänasega panustanud haridusse, näiteks kõige suurem algatus on kood jõhvi, et meie enda maja sees tahtsimegi ka, et haridus on mega suur valdkond, mega laiad teemad, väga palju probleeme, et see oli üks tõuge, miks me pöördusime praksise juurde ja paluda teil, et aidake meil kuidagi süsteemsemalt aru saada, et millised on suuremad probleemid, mille kaasaitamisel just nimelt erasektoril oleks suurem tõenäosus efektiivselt panustada. Ja sealt need samad kolm probleemi siis tulid, et mis puudutavad kooli juhtimis, õpetamas kvaliteeti, õpetaja järel kasvu ja sama kiusamine, kiusamise teemaliks. Et see ei olnud ilmtingimata ka täpselt mitte see skoor, vaid ikkagi omakorda, et eks ole, no skoorid on seal ka näha, et kui palju üks või teine probleem sai, aga siis omakorda sellises arutelu käigus ka siis teile ja ka ministele, et see. Ja ka skoorid juurde, igaks juhuks nagu ütlen, siin ilmselt oli, et saavad aru, et see, et kas tulemuseks oli seal 22 või 23, et noh, et see ei tähenda, et 23 on palju olulisem kui 22 saanu, et aga et see on ikkagi siis mingisugune selline alus just, mida võtta oma valikute tegemisel arvesse. Aga mitte, ta ei pea loomulikult olema juhada automaatne, et valime need, mis said kolm suuremat punkti summa. Ja võib-olla veel, et need olid nagu teemad, millel me nüüd tahaksime keskenduda, aga sama oluline küsimus selles, et me ilmtingimata ei arva, ega ei pea, et me peaksime ise mingisuguseid uusi asju kogu aeg algatama, aga arvatavasti on paljud algatudes juba tegelikult kuhugi jõudnud ja mõjusad, ja arvatavasti on palju suurem mõju selles, kui me juba toimevaid algatusi aitame kasvada, eskaleerida. Et see oli see meie nagu teike või kogu sellest projektist. Tervist, mina olen Eva-Maria. Ma olen MTÜ Eluks valmistegev juht ja ma ei esindasin ei ka õpetajatega koolijuhti, vaid ma olen 4 aastat tagasi gümnaasiumi lõpetanud noor. Ja kõik need teemad, millest täna rääkisid, olid ülivajalikud ja ma tahtsin noorte poolt edastada, et me tunneme väga hästi, kui õpetaja on kvaliteetne õpetaja ja ma väga tänan neid, kes täna siia on tulnud ja sellepärast hoolitsevad. Minu enda elumisiooniks on kujunud see, et kui noored lõpetavad koolis, nad oleksid eluks valmis. Praegu 95% kooli lõpetajastest ütleb, et nad ei saanud koolist mitte midagi, nagu kuidas ma arvaid maksan või kuidas ma seda vee näitu võtan või ja kellegi vanemad ka seda ei õpeta ja siis me jõuamegi sinna ellu niimoodi, et me ei oska arvaid maksta, nagu reaalselt ei oskagi maksta, sest keegi ei õpeta seda. Ehk siis ma lihtsalt kasutasin natuke omakasupüüdikult seda hetke ära, et öelda, et selline algatus on sündinud MTÜ Eluks valmis ja ma väga loodan võimalikult paljudega täna ka siin rääkida, et kuidas me just sealt poolt saaksime seda hariduse kvaliteeti parendada, et õpilased saaksid õppida seda, mida nad tegelikult tahavad õppida, sest me tahame teada, kuidas edukad olla, me tahame teada, kuidas elus hakkama saada ja kindlasti õpetajad ja kvaliteetsed koolijuhid on väga suur osa sellest, aga samamoodi ka see sisu, mida meil lubatakse õppida ja millele meil antakse võimalus midagi õppida.
Aitäh! Kvaliteedihüppest, kas me ei jää natukene hiljaks, kui me alustame sellest rääkimist koolis, et kas me peaks tulema ettepoole ja tegelema alushariduse ja veelgi varem vanemaharidusega. Et kui seda kuidagi nagu kompaktselt vaadata, et siin tõstatus on samad mured, mis tõstatavad koolis vanematega või lastega, et noh, me saame tõhusemalt neid parandada hiljem, kui me juba alustame varem. Et see on ju ka tõendatud. Hea meil oli näha see perepesede nimesid, aga et kui palju te olete sellele mõelnud, et kas kui kitsalt see haridusfond täna oma fookuse võtab, et kas seal on ka ruumi tule varasemale? Ma kohe olen Grete tegeldab seda, et ma võin olla palju asju, kui tegelikult nüüd ekspert hariduses. Jaa, tegelikult väga-väga hea küsimus ja et ma ütlen nagu jällegi, mina räägin ikkagi ülikooli vaatest, et meie jaoks on nii aineõpetajate haridus, klassiõpetajate haridus kui alusharidusõpetajate haridus tegelikult kõik sama olulised. Ja neil peaks olema see sama juur teadmiste mõttes, tegelikult need ongi need samad teadmised. Ja lihtsalt see küsimus ongi, et kuhu joosta, mis suunas joosta. Et meil on küll mõned mõtted alusharidusega soojas, tegelikult seoses ka nii-öelda Montessori hariduse uue tulekuga ja selle mõtteviisiga, mis võiks olla võibolla rohkem meie akadeemilise õpetajakoolituse osa ka palju suuremal määral, kui ta täna on näiteks. Aga noh, see on väga hea küsimus, väga paljud probleemid algavad tõesti sealt, et selles laste aja vanuses võibolla laste täidesaatvad funksioonid ei ole nii toetatud, kui nad peaksid ja see juba hakkab siis mõjutama seda, mis edasi toimub, eks. Et mul on tunne, et võibolla natukene täna kriipsuvõra paremas seisus on tegelikult laste ajad ikkagi ja laste ja õpetajad kui üldhariduskool. Et ma tean, et jällegi solvasin vist kõik ühe lausega, aga. Aga vanemad see on nagu see, et kus mina tunnen, et mina nagu ei jõua kõigi Eesti vanemateni. Ma kujutan umbes ette 16,000 Eesti õpetajat. Mõtlen iga öö nende peale. Ja siis alusharidus ka, aga vanemaid. Tähendab, see on nagu väga oluline. Sinna võiks minna, seda peaks tegema. Ja osad koolid teevad seda väga, väga mõnusasti ja loovad oma kooli kogukonda. Ja võibolla see on ka kovi mingisugune võimalus, eks ju. Ma broneerin mõned ööd, et mõelda kõigi vanemad. Kas see ei ole? Mina viimasel mõtlen nii, et keskel lapse vanemad kätte saada eriti seda, kes just vajab, et tulevad ikkagi need, kes on juba teadlikumad. Et äkki hakkame mõtlema pikas perspektiivis ja mõtleme lihtsalt praegust, keda me kätte saame nii-öelda, et nemad on ju varsti lapse vanemad. On ikka selles mõttes, et on ka Eestis algatusi, kus me saame ju kätte ka neid vanemaid, kes niisama ei tule võibolla, aga jah, hästi nõus, et ühelt poolt peame vaatama tuleviku, aga täna ka need samad lapsed ja lapsevanemad on elus ja ootavad, eks ju, et siis... Jah, see kätte saamine on hea küsimus. Aga kui just keegi... Aha, Martin. Tahtsin korra Grete käest võibolla küsida, et seda sa ütlesid, et psikoloogiat ja kogu see õpetamisteadust on vähe, et ma siin proovisin ühte õppekava vaadata, et seal oli minu mõelest 55 ainepunkti kokku, oli kasvatusteadus ja ainedidaktika see osa. Et palju sa näed, et see siis peaks olema, et kas see 55 on 120, mis on kogu õppekava, see konkreetne, et 55 oli see. Mis see proportsioon sinu määrest peaks olema? Markuse küsimus oli seda, tema vaatab. Mis õppekavad vaatasite? Matemaatika. Jah, seal on reaalselt äkki, kas peaaegu 6 ainepunkti, seda hariduspsiholoogi sisu rohkem mitte. Üks aine. Ja siis võibolla natuke noppeid Eestis ka, aga see üks aine selgelt iga vähe. Üks semester, see peaks olema 3, 4. See on niimoodi, et me mainime, et on selline teema, selline teema, selline teema, selline teema. Te peaksite nüüd süveti teadma ja on nägemist. Põhimõtteliselt see on selline. Et jah, loomulikult on kasvatusteadusi, jah, seal on erinevaid asju, aga seal oleb psüühikateadmis, süsteematilist psüühikateadmis, mis on tegelikult oma jagu keeruline. Need teadmise ole lõputult, aga nad on küllalt keerulised. See, et ma markeerin ära, et tead on olemas õppistrateegia, et tead on olemas mälu. Noh, et sellest, noh, nad peaksid väga palju harjutama neid teadmisi, käima koolis proovima strateegiaid. Noh, ühesõnaga, see mälu on nalt üks näide. Et jah, täna see päriselt nii ole. Teine, mida ma ka mainisin enne, et tegelikult kogu see teadmine tuleks esitada didaktika sisse ja külge.
ja see eeldaks tegelikult sellist mudelit, et didaktik ja psühholoog on nagu panda karud niimoodi üksteise küljes kinni ja käivad koos auditooriumis ja tegelikult ehitavad selle aine sisu teadmise, selle külge, kuidas aju õpib seda asja, sellepärast, et mina, kes ma ei tea, mitte ühestki valdkonnast, mitte midagi siin maailmas peale õppimise, Ja ma ei tea matemaatikast, ajaloost, geograafiast ja nii edas, ma ei tea neid asju. Et minul on juba raske tegelikult õpetada neid õpetajaid ka niimoodi, et ma tooksin temale relevantseid näiteid tema ainest. Et kuidas ma siis seda geograafia teadmisega seon. Et see on nagu ka, see on terve nagu tegemata asi. Äkki teeks mingi äppi või? Mis sa nüüdagi ära teeks? Et jah, et selles mõttes see õppekava võibolla natukene on, et sinna peaks sisse vaatama ja vaatama tegelikult, millele miski tugineb, millele mingit sainetest tugineb. See, jah, palun vabandust, ütle. Üks video äkki piisab. Jah, tõesti, see pikema video, jah, olemas. Aga kas sa näed siis, et see õppekava võiks, või see õppe võiks olla pigem 120 aine, Nüüd tahaks seda kõike teha. Et tegelikult vaata ongi, et kes olen mina, et öelda, et miski on ebavajalik. Noh, võibolla mõned asjad on... Ma arvan, see ongi see küsimus, kes siis Eestis on see, kes ütleb, mis on ebavajalik. Just täpselt. Kes selle otsustaja rolli tahab mõtta. Aga ma näen nagu kahte asja, et ma näen nagu seda väga tugev potentsiaal oleks võimalikus koostöös. Et noh, et see sama... õppe oleks üles ehitatud niimoodi, et ei oleks kaks eraldi maailma, on ju põgusalt seda psüühika sisu ja siis palju ainedidaktikat, mis ei toetu psüühika toimimisele, on ju toetub millelegi muule, eks ju, et mul on tunne, et siin oleks vaja teha sellist väga tugevat sisemist reformi, aga võimalik, et juurde oleks vaja ka aega. Ja aega just seda aega, kus päriselt see õpetaja teadmiste põhiselt harjutab, praktiseerib, noh, palju rohkem, palju teistel viisidel, teissuguste mentorite käe ajal. Võibolla Tallinna ülikool vajaks harjutuskooli, nagu on Helsingi ülikoolil, on Viik ja on oma kool, kus seda tehakse. See oleks super, kui meil oleks, me paneks kõik oma lapsed sinna kooli kindlasti. Juba oleme järjekorras, eks ju. Aga see tahandaks siis sisemist suurt reformi ja tahad seda reformi teha. Et ma ei tea, miks ma teile seda räägin. Jah, küsin seda. Natuks intrigeeriv küsimus. Nagu sinu pikka. Jah, täpselt on ja nagu jõudnud. Ma kirjutan kohe käega alla sellest, et meie haridusüsinoloogia ja ainedidaktika käivad nagu erinevad sammud. Absoluutselt kirjutan. Soomlastel ei käi. Soomlased said ka alles ilutjava pisatulemused kätte ja nad tegelevad praegu viimased, ütleme, mis see on kuu aega või? Sellise väga sugav enesereflektsiooniga, et veel, et kas me oleme äkki põhinud vale tee sellepärast, et me oleme võtnud või me oleme kaotanud oma tulemuste mõttes väga palju. Ja nüüd on minu küsimus on tegelikult see, mis sina arvad, päriselt küsimus. Kas asja on selles, et me tegelikult ei ole leidnud veel seda õiget seast nende kahe vahel ja soomlaste hariduspsühholoogia on meiega võrreldes ikkagi kaks sammu julgelt ees, noh, niisakalt öeldes, siiski teaduse mõttes on ja, et kas asja on selles, et me peaksime ütlema vabandust väljenduse eest, aga tühja see pisa on ja keda need tulemused huvitavad. Nii tegelikult on asi selles, et me tegelikult peame alles otsima õiget teed, kuidas need kaks asja ära siduda. Oi, kui tore oleks maailm, kui meil oleks üks mõõdik, mis kõik ära näitab. Et kuidas Soomes on selle laste vaimse tervisega? Kuidas Soomes on laste ja õpetajate suhtega? Kuidas Eesti, noh, visa tulen, ma seda näitsin, et Eesti lapse kõige turvalisem osa päevast on koolitee. Vaadakis tänavale, et koolis ei ole turvaline. Ja siis on veel ka küsimus, et mis on minu jaoks, mina ei tea, aga kindlasti Kunda Tire teab seda, et on osad Eesti lapsed, kes kuude kaupaga puuduvad, kes lihtsalt on kadunud, kas nad on pisa valimis? Nad ei tule selleks pisa testiks kooli, võtaks järgmine, et võibolla Soomes ei ole neid lapsi nii palju näiteks, äkki see mõjutab ka tulemusi, me ei tea seda. Et jah, et see pisa mõõdik on ühe mõõdiku, tõndab, Võtaks kõrvala need Eesti uuringud, mis väga valiitselt ja usaldusväärselt mõõdavad samamoodi seda, kas Eesti kolm toimib või mitte, ja Eve Kika suurviskrubi aastakümneid. Aga need näitavad midagi muud. Need ei valideeri pisa uuringud tegelikult. Võibolla mõned vaatavad ise enda koju, ja võibolla teie siin mitte, aga teised vanemad vaatavad, et ma ei saa aru, kus see tuleb, et ma ei näe. Kas pisa kanaliseerub noorte suurde huvisse loodusteaduste vastu. Ülikoolid on pungil, need, kes tahavad õppida füüsikat, näiteks füüsikat keemiat. No hiited tahavad. Et ma arvan, et siin on nii palju neid küsimusi, et võibolla soomlased ei ole tegelikult nagu nii hädas, kui tundub. Kõrite mulle, et minu aiguadamise on, et kuidas minu jaoks nagu hakkab pihta kooli juhtida. Ma arvan, et keskmise osa, et see on algosa välja.
siis kuidas võiks tekitada sellise keskkonna, et koolijuhid oma juhtimisega ja selle keskkonna loomisega koolis jätavad need ebavajalikud tegevused kõrvale ise. Et süsteem usaldaks seda. Mis peaks selles tegema, et ei oleks mitte ühe peaga inimest kuskil ministrist alates, kes nagu siis ütleb, et seda me enam ei tee ja tegelikult koolijuhid saab siis selle ise teha, mis selleks vaja teha. Ma nii lootsin seda küsimust, ma lootsin, et mul avaneb võimalus seda kommenteerida, sest nüüd tehti ka täiesti uus koolijuhi kompetentsimudel. Ja mis on selles, nõnda jällegi, noh, ma olen nagu katkine plaat või ei, ma olen nagu see limonaadi autama. et tegelikult ka koolijuht, kui sa mõtled, et kooli põhiprotsess on õppimise toetamine. See on kooli põhiprotsess, kui ta seda ei tee, siis kooli pole vaja. See tähendab, et koolijuht peab olema mõnes mõttes super õpetaja. Ta peab olema kõige parem õpetaja siin koolis, ta peab teadma õppimise ja laste arengu toetamise kohta kõike. Ta peab olema iga õpetaja tugi selles, et kuidas toetada. Ta ei peab olema haldusjuht. Sageli nad peavad tegema haldusjuhi tööd selleks. Ta peab olema õppeprotsesside nii metatasandil kui ka võib-olla vajadusel väiksemasel tasandil suuna. Eks. See tähendab, et ta peab olema väga hea teadmine selle sama asja kohta on ja mis, kuidas see psüühika töötab, kuidas aju õpib. Tallinna Ülikooli haridusjuhtimise õppekavas on need asjad sees, ilmselt kõige süsteemsemalt, 12 ainepunkti rohkem kui õpetajad, saavad täna haridusjuhid seda, kuidas õppimine tegelikult toimub inimese peas. Ja kui tal on võimalik lähtuda nendest teadmistest, siis ta ilmselt saab kooli sees mõnusa kooli üles ehitada ja võib-olla lasta lahti asjadest, mis on ebavajalikud, millest täna ei saa, võib-olla Eestis ei ole kõige parem hindamissüsteem, õppijate tema motivatsiooni toetab hindamissüsteem. Võib-olla koolijuht ei saa üksinda nagu seda ära muuta, ta võib-olla kõikidele tasanditele ei saa minna. Aga kuidas toetada arengut ja õppimist, et täna seda mudelit täiendatakse suunas, et see oleks seal ka selliseks. Et on väga palju tegevusi, mida koolijuhid saavad teha, mis ei aita mitte kuidagi kaasa. Nad teevad võib-olla ettevõttest praktika, nad ei saa mitte midagi lapsearengu kohta seal peale, palun vabandus. Et nad peaksid minema samamoodi sinna algtasemele ja õppima ära, et mida kuradid see laps siis endast kujutab. Vaiva, võib-olla ma ütleks sulle, et ega sa tead ju ise veel paremini seda, et midagi ära võtta on ju 1000 korda raskem kui midagi juurde panna. Et see ongi ju raske otsus. Ja eriti keskkonnas, kus neid arvamusi, mis on õige või vale, on tuhandeid. Jah, kuidas sinna jõuda, et need ära võtta, et see teekonna valik ja selle teeprotsessi läbi viimise juhi pool, nende koos on teiste oma õpetajatele tiimiga, saab sinna viia. Et sa ei saagi seda, Ja see on muutus juhtimine. Ja just. Ja selle kõrgem skill, eks ole. Kas ma korral, ma võin öelda, ühte asja, ma võiksin korral selle koolijuhtimise kohalt kommenteerida, et koolid on huvitavalt iganenud juhtimistruktuuriga organisatsioonid, kus on direktor ja 40 õpetajat ja kõik, ütleme, lihtsustatud. Ehk siis, et minu ressursid selles mõttes on piiratud, kui need samad selles praktikaprogrammis koolijuhid, kes käivad ettevõtetest, nad on pahviks löödud sellest, et see asutuse direktor ei tegelegi personaga ja veel, ma ei tea, haldusküsimustega. Ehk siis, et mis sa enne ütlesid, et rahast ei ole õttu. Raha on selles mõttes kooli vaja, et muutuks ära see juhtimisstruktuur selliselt, et mul oleks tegelikult võimalik palgata oma ala nagu valdkonna spetsialistid sinna nagu nende tegevustega tegelema. Vastasel juhul minu nagu see, ütleme, esiteks minu teadmised ei pea olema kõikidest valdkondades seal selle koolijuhtides. Ja teisest küljest ka, ütleme see, et minu aeg on ka ju piiratud, et ma tahaksingi, et mina esimese asjana läksin kooli ja ma tundsin, et see oli puudu näiteks inimesest, kes tegelebki tegelikult õpetajatega. Ma oli olemas õppejuht, kes tegeleb õpilastega, aga õpetajatega, kes nagu vägagi konkreetselt käiks ka tegelikult tunde vaatlemas ja tegeleks õpetajat siis nagu arendamisküsimustega, et siis ma värbasin esimese asjana arendusjuhi, kes siis konkreetselt tegeleb õpetajatega. Aga mul oleks veel vaja, täpselt ongi. Siis ma leidsin õpetaja, kes on taustalt turundus taustaga, ma kohe arvasin tast kinni ja äkki võtta selle väikse koolmusega ka see teema enda peale. Ehk siis, et jah, see on võimalik, et ma õpetajate vahel mingisugused valdkonnad ka ära jagan, aga oleks, ja oleks hea, kui mul oleks ikkagi, nagu ütleme, ikkagi nende valdkondade peal ka erad inimesed. Et siin kohal ma ikkagi ütlen, et läheb sinna nagu sellest võimalusel, aga ikkagi neid inimesi sinna juurde palgata. Et ma ikkagi väidan, et see kooli
juhtimine muutuks ka nagu selliseks nii-öelda kaasavaks ja jagatud juhtimiseks palju rohkem, kui mul oleks neid teisi inimesi, kes seal nagu juhtkonnas siis ja juhtkonna liikmetena siis panustaksid kogu kooli juhtimise. Ma esimene muidugi on see tervisemis, mis me rääkisime, eks ole individuaalne tervis. Ja teil on keskkond, seda siis füüsilises mõttes, eks ole, kas on liiga külm, kas on liiga palav, kas töövahendid on mugavad, mõistlikud, aga ka, et milline on keskkond, palju stressi või ma saan seda teha aktiivselt liikudes, mis natuke panustab ka esimesse kategooriasse, aga ka töökeskkond vaimses mõttes, õiglus, mis seal võib valitseda. Siis on oluline ka jah, suhted ja on oluline ka, mis tähendab ka turvalisuseks ju see, et ma tunnen, et ma saan tuge kolleegidelt, alluvatelt, ülemustelt. Samuti on tähtis turvalisus seda nii kiusamise vastu kui ka füüsiline turvalisus, aga ka finantsiline turvalisus. Ja see, need on kõik, mida õpetajad siis püüavad streigiga endale võidelda. Ja viimane oluline aspekt on töötähenduslikkus. Miks ma seda teen? Kas ma täidan oma missiooni, eks ole isiklikku? Ja ka see, et kas ma suudan, kas mul on võimalus oma tööd korraldada nii, et ma saaksin seda teha parimal viisil. Kõik need aspektid on olulised. Ja ma tean, et peaasjad toetavad organisatsioone, et organisatsioonid suudaksid pakkuda sellist keskkonda, mis toetab töötajate vaimset tervist. Võib-olla räägi, mida te teete ja kuidas see käib. Jah, et me tõepoolest praegu oleme välja töötamas ühte sellist väikest vidinat või tööriista, mille abil saakski just kaardistada seda, et mis siis nendest aspektidest, mis sina praegu tõid välja, aga siis mõnete sellise tervise poole pealt veel toetuse pakkumise viise juba koolides on olemas ja mida võib-olla on siis veel vaja juurde panna. Aga ja see saab meil ma arvan paari kuu pärast üles veebi ka. Aga ma mõtlesin, et ma toon välja mõned sellised nagu näited sellest, kus me eelmine sügis andsime välja esimest korda sellist vaimset tervist väärtustava organisatsiooni märgist. Ja siis oli nii vahva, et seal ka mitmed koolid soovisid seda märgist saada. Ja see protsess ei käinud kuidagi läbi mingi konkurentsi või inspekteerimise, vaid läsime ikkagi organisatsioonidel kaardistada, et mis meil juba toimub vaimse tervise vallas, mis on hästi, mille osas siis võib-olla võiks veel nuputada midagi. Aga ma just vaatasin eile õhtul, et mida olid siis need koolid või haridusasutused pannud sinna kirja enda poolt, et mis nemad teevad just ekstra või mida nad tähtsustavad. Ja mulle jäid silmas, et mõned asjad. Et need koolid, kes vaimset tervist kuidagi tähtsaks peavad, et neil on väga hästi läbi mõeldud mingi asendamise süsteem. Eks, et me juba igaüks teame seda, et ennast asendamatuna tunda on täiesti õudne. Nagu üks minu kolleeg, kes töötas siis ühes teises asutuses küll ja tal ei olnud tõesti mitte mingit varianti, et ta jääks haigeks, et ta võtaks puhkuse, et ta sureks ära näiteks ja tal oligi nii, et ta tõtsi, et ma tõesti ma ei jaksa nüüd midagi ette võtta oma elu suhtes muud, kui ma lihtsalt loodan, mind vallandataks üks päev. Et see on õudne tunne, nagu midagi taolist sellist tunnetust on ka olnud kuulda õpetajaselt, mida räägivad, et ma lihtsalt ma ei saa ära kukkuda, et see on siin otsus mõttes. Et see kuidagi jäi sealt hästi silma, siis mulle väga veel tundus, et jess, et seda peaks tõesti tegema rohkem, et siis selline aspekt, et ikkagi sellistes koolides on olemas mingisugune üksteise toetamise formaat, kas siis on see mingisugune mentorlus, tutorlus, koovisioonid, hästi siis paika pandud regulaarsed, kus siis saab ikkagi üksteise toetust vastuvõtte pakkuda
ja ma arvan, et see on hästi kriitilise tähtsusega element. Noh, üldse ka aga koolides eriti. Ja siis see üks asi, mis nagu võib-olla on isegi nagu raskem kuidagi formaliseerida või ka sellist head valemid selleks teha, aga et seal kuidagi ikkagi olid siis kooli juhid ja olid kuidagi ikkagi seda sõnastanud, et meil on väga oluline teada saada, et kuidas nende inimestel läheb igapäevaselt. Et mitte see, et on korra aastas selle rahulolu uuring, vaid sa ikkagi pidevalt oled kursis, et kuidas läheb sinu inimestel. Ja ma arvan, et kui seda ei tea, siis tegelikult see saab ju oma organisatsiooni juhtida üldse. Inglismaal on antud välja nii-öelda juhised, et mida organisatsioonid saaksid teha selleks, et oma töötajate vaimset tervist toetada ja eelkõige rõhutatakse just organisatsiooni kultuuri, ehk siis need samad aspektid, millest Anna-Kaisa on just rääkinud. Ja meil Eestis õnneks tehakse seda sama. Anne Randväli seal taga töötab praegu välja Sotsiaalministeeriumi vaimset tervise osakonnas ka sellist juhendit. Ja võib-olla meie üleskutse on teile ka kooli juhtidele rakendada seda ja võib-olla ka õppida, võib-olla ka teil siis niimoodi erasektori kogemusest, kus võib-olla tegeletakse nende selliste aspektide võib-olla rohkem, sest et võib-olla teil on rohkem võimalusi ka rahaliselt, et koolis väga tihti võib-olla KOV dikteerib natuke ette, et mis saab või ei saa, et suunata kooli juhte ja KOV väga mõtlema selle peale, et kuidas investeerida inimkapitali, nagu seda teete teie ka. Et nagu vaimse tervise ja õppimise vahel on seos. Ja seoses õpetajate streigiga me arvasime, et me pigem keskendume õpetajate vaimsele tervisele kui laste vaimse tervisele. Mitte, et laste vaimse tervis ei ole oks oluline, aga õpetajate vaimsest tervisest räägitakse vähem. Ja et see kõik on ikkagi väga seotud oma vahel ja see, kui sa ütlesid seda, Grete, et kool on kahjulik, kui vajus täiesti nagu käes, ja noh, et ma olen ka tunnud seda, aga et kuidagi see, et nii haridussüsteem ka, kui võib-olla ka tervishoiusüsteem on sellised nagu massiivselt, ma ei tea, laevad või noh, mitte öelda, et titaanikud, aga noh, et isegi kui sa näed, et sul on see jäämägi juba seal ees on ju ja sa juba hakkad keerama, noh, sa ei tea, kas sa jõuad õigel ajal, aga mulle tundus küll, et kui ikkagi on need visioonid ja juhtimine ja strateegiad, siis et kindlasti jäämäed, nagu nad praegu kipuvad tegema, et sulevad siis ära enne siiski, aga et kuidagi jah, et need on väga nagu ju seotud oma vahel, et õpetajad, lapsed, juhtimine. Ja me täna pigem keskendame vaimsele tervisele, mitte vaimse tervise probleemidele, sest et koolid ei ole tervishoiuasutused, need on siiski haridusasutused. Ehk siis pigem kuidas hoida head tervist. Ja me teame, et stress, mis paratamatult leidub igas töökeskkonnas, seal on kas ka kooli töökeskkonnas, võib viia selleni, et õpetajad ei suuda pakkuda endast nii palju, kui nad võibolla sooviksid ja selle võrra võibolla nad ka muutustele vähem vastu võtta, et jälle uus programmi, jälle ma pean midagi teistmoodi tegema ja see võib olla ka stressimärk, et õpetajad püüavad lihtsalt ellu jääda sellega, mida nad teavad ja oskavad ja muidugi vaimse tervise või hea tervise hoidmisel on kaks tähtsat osapoolt on inimene ise, indiviid ja on ka keskkond, milles see inimene opereerib ja antud juhul siis kool. Aga alustame kõigepealt indiviidist ja siis liigume organisatsiooni tasandile. Indiviidi tasemel on erinevad huvikaitseorganisatsioonid erinevates riikides välja töötanud lihtsad ja meelde jäävad raamistikud, et mis on need asjad, mida igaüks saab ise teha, et oma vaimse tervist hoida. Ja peaasjad nimetavad neid asju vaimse tervise vitamiideks. Räägime siis natukene. No nii on, jah. Et me tõesti kuidagi tahtsime kokku võtta neid selliseid baasilisi alustalasid, et kuidas me ennast hoida saame. Ja ma arvan, et te teate kõik neid
kes teavad, millised, mis on viis vaimse tervise vitamiin? Noh. Suhtumist. Tuleb rohkem kui viis. Mis sa veel? Positiivsed emotsioonid ja ütled. Minu mõnest on kõige olulised. Ma olen sellest natuke rääkida selle vähem, et mingi hetkel. Aga jah, et noh, sellised asjad, mida me kõik ju teame, kõik teeme, aga noh, see on ikkagi, noh, iga kord ma ikkagi ei väsi hämmastumast või ikkagi rääkida mõne noore inimesega sellest, et jah, ta on nagu jube surmani väsinud, mingi tuju ei ole midagi nagu kuskil nagu rõõmu ei paku, küsin, aga noh, et kaua siis te maga töösiti, noh, mingi neljumist tundi tuleb ära. Noh, viimane vestus oli selline noh, õpetajaga, et jah, et noh, see justkui on nagu üllatus, et justkui peab siiski magama päriselt ka ja noh, samamoodi toitumise liikumisega, et me nagu teame, et peab seda tegema, aga noh, alati ei tule nii kuidagi välja, et päriselt. Ja siin on muidugi iga õpetaja või iga töötaja roll, eks ole ennast hoida ja ennast kaitsta ja teha valikuid, mis tema tervist ja vaimset tervist toetavad. Aga muidugi võib olla töökeskkond selline, mis ei soodusta seda, et ongi, me töötame hilis õhtuni või eeldame, et me oleme alati kätte saadavad või et polegi aega korralikult süüa ja kõik see on ka tööandja põhjus.